as a general rule, dapat. In fact, kung tanawon ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isang man kabahin sa inyong ginahulat ng programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Welcome naman sa ato niya programa Istorya Espesyal. Opo, diya pa sa inyo ko si Alagad Konsihal Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa station manager, no na di mala magbanwa news chief, Aksyon Rex Kantong, kag sa tanan nga tagpalamati, isang aksyon, Radyo Bacolod. Sa tanan-tanan nga malambutan sini. Ipanglawag nato dugay-dugay councilor ang mga nagdalaog, nagligad nga si Mana. Kaya duha pa lang nga naka-claim, daw sila na magkuha sa nila 200 pesos nga load sa aton nga trivia. Kag siyempre sa first part karon antes kita magkadto sa aton first topic, tirahon tanay ang tatlo ka mga trivia naman questions para sa aton nga tagpalamati 8-11 sa karon na at sakto gina mga 9 ta karon matapos di malawag ta gina ang pulo naton ka mga question of the day. So ilawag tanay nato no ang mga nagdalaog kay para kabati sila, ang iban di wala guro kabalo nga nagdaog sila. Ari ang mga nagdalaog sang nagligad nga Domingo. Question number 1, ang nagdaog amo si Christian Roa. Sa aton nga trivia niya, Istorya Special Trivia. Nagdaog, number 1 nga question, Christian Roa. Ang iya sabat northern. Okay. Ang ikaduwa si Christine Meneas Villalobos. Okay na ni siya. Okay na kami ni. Hiligay nun ang iyang answer. Question number 3, J. Tario Montaño. 1894 ang iyang answer. Question number 4, si Elmer Bellanes. Elmer Bellanes naman. San Sebastian Cathedral ang iyang sabat. Sa question number 5 to 8, wala sang winner. Kay istrikto ho naton, kinagambala ko, nga dapat insakto gid ang spelling, insakto gid nga sabat. Kaya para man sa benefits ang aton mga pumuluyo. Nga insakto gid bala dapat. Number 9, Neil Rem. N-Y-L-R-E-M. Neil Rim ang nagdaog. Councilor Cindy Rojas ang iyang answer. Question number 10, Steve Louis Jokaden. Igor Kovav. Ano sa ano ganun pronounces? Councilor? Sang? Igor, Igor. Hindi ko. Kovav. Anyway, basa mo lang. Russian ambassador sang Russia. Nga, kagamo sa karon. Okay, kadto kita sa ma-share man ko bala. Ay, mga updates? I-share nyo daw ang Aksyon Radio kay para makakita kamo sa updates. Damo-damo kita updates subong aga amo man ang siyempre ang trivia questions naton subong. Okay, sumatag kita na isang rundown sa atong mga topic kag pag-istoryahan karon nga aga. Istoryahan tagyapon siyempre hindi ang walang katapusang away, invasion sang Russia kag Ukraine. Pila na bala ang mga nagkalamatay? Damo-damo. Libo-libo na ang kalamatay. Kitaya ga problema kita kisasang kung sino ang damo sa rally ni Leni kag ni Bongbong Marcos, pero ang mga tao sa Ukraine, milyon ang nagadinalagan sa ilabala, ang naghalalin sa ilabalay para makapalagyo lang para mabuhi ang ila kabataan, ila pamilya, and all. Imagine nyo, kapangaway pa kung sa balay nyo, ang sa Ukraine, gasala, hindi katulog, hindi Kinabombahan, ginagirahan. Grabe man ang Poland. Ang Poland nga lugar, grabe man. Ginatatapi, gilantanan yung mga Ukrainian nga nagpalalagyo. Gilang may blessing gid na. Anyway, isa na karon sa aton mga topic, pila na ba ang mga nagkalamatay sa Ukraine? Pila naman ba lang isa kasang gasolina sa masunod nga Martes nga adlaw? Another bugat naman, isa-isahon ta na kung anong epekto sinisa matag-adlaw naton nga mga giho. And ang kululbaan pagid sa Ukraine, iano ko lang no nga akin ang lantagin ni Istoryan. Kaya nagaluto subong sang istorya ang part sa Ukraine nga ang Russia mahimo magpalupok sang biological weapon. Biological weapon. Ano inabla ka makahalalit? The same ina sa nuclear bomb. O galing niya hinay-hinay ka lang ni Patyon, patay ka, hindi maintindihan ko na no. Amo ni siya lang, balilab lang nga zombie apocalypse sa uli. Kaya ang unod siya ng biological weapon,
bacteria, viruses, nga hindi maintindihan nga higko para patson, papason ang hindi lang pila katao kundi isa kalahi kung gusto nila. Anyway, isuryahan ta na karon. Ang cause and effects ang war aton man na isuryahan. Maghalong ka magaliya sa leptospirosis, may update karon ang City Health Office naton. Dr. Grace may ara karon sang update diri sa ato no Aryo ginkuan ko lang wait siya binatayman nga interview tani kay nagadamos karon ang kaso sang leptospirosis tungod sang baha. Kag ang dengue cases nato nagnubo naman sining March sang 11%. City Ordinance sa 911. City Ordinance 911 do imo man ni City Ordinance Yeah. Councilor about iisurahan ta ni karon kun ano bala ang about dire. Siyempre hindi ta gini pwede makaligtaan karon ang nagluntad nga debate sa bahin ni Mervelio Bing Lenadia kag Albi. Isa-isa ta karon matag kita sang tagsa-tagsa naton mga opinion kung ano bala aton paglantaw pero to siyempre mayor anyway. Ang istorya naman naton karon ang natabo sa kakampings kag sa Marcos. Kaya grabe gid subong ang mga tupad balay kay linaway. Mario Joseph Santissima kag last topic naton karon is ang paano ba ma-identify ang isa ka toxic person kag paano mo mapalayuan. Okay. Amo na sa mga trick. But before sina, meron kita subong sang ongoing Recon Rescue Conference, no? 2022 ara subong sa may Forbes Hill, no? Ang theme is Saving Lives Through Volunteerism. Ara dira sa subong and kanami dito kay tanan niya mga rescue volunteer group gintipon first in siya nga rescue conference supposed to be at Toko to Subong ganun kiti may program kita no this is our second to the last episode for this for this month since ma-start na ato niya filing of candidacy so ay kut nakakadto but today meron dito sa rescue conference first in siya in Negros Occidental dira sa may Forbes Hill makita nyo dito ang tanan yung mga rescue volunteer nga mga grupo no, sa bilog nga Negros Occidental nagatinipon-tipon dito salamat gid sa ato niya mga coordinators no ang syempre ang Bacolod City way man paulihi meron man kita dito sang representative no sa ato niya first nga rescue conference diri sa Negros Occidental and naga-participate man ang syudad sang Bacolod. Ate damo-damo ganito sa buong tao no. Importante ni bala gusto ko gini bala ma-training sa mga amuna kay hindi mo mapaktan kung gisabla gulpi lang mag-igo ang emerhensya. Actually kabalo ikaw sang imo nga himuon. Ligad lang amo natabo ligad lang gid nag-ara kami I think mga 12 midnight ara kita sa may Capitol Laguna yon. Amo to may nabungguan bla. We have a number sa ato niya cellphone and katasig sang rescue group. But ang number cellphone bala importante man na. more than tigid that's why i-post ko na gani karon no kung ang isa ka direct number gid sang rescue no. So sa liwat dira sa may Forbes Hill no Dr. Sevillana and tanan yung mga rescue group naton congratulations sa isa ka in advance successful nga event. Okay, congratulations Jeffrey Pilayo, Pre Jeffrey. Himuay kami bala sang imo bala nga mga form bala kay para mabasa ta diho bogaw lang tawag sa kuno subong. Si Pre Jeffrey Pelayo, Pre Ruelda, Utol Ruelda. Good morning man Herna Rose Querido. So kadto kita nay sa aton nga first three nga mga pamangkot sa aton nga istorya special trivia. Tan-tananan kako na lang gatag sound ni Bleo. Okay, so number one question, do pa nga tag na lang gid niya kay para sa aton mga tagpalamati. Ang kinanglan nyo lang gid nga tune in kamo sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kahapos gid ko haon sang 200 pesos nga load. Okay. So question number 1. Bacolod City is known as the city of what? Kunang Iloilo City of Love. Ano ang syudad sang Bacolod? Ano mechanics sa sila kabalo na ni mga listeners Ang mga mechanics naton dapat hindi ka mo magsinggit sa radyo sa number permi ni Councilor Israel, hindi ka mo magsinggit sa radyo yung sang answer. Kundi sulod ka mo sa Facebook page, page sang Aksyon Radyo Bacolod. Tapos mo na type ng Aksyon Radyo Bacolod, tapos magwa na gadayon nga live kami ni Councilor Israel sa Langga kag makasabat ka mo dahil sa trivia. Ang first nga correct answer, correct spelling dapat. Correct spelling. Nga ma-appear sa aton nga page. Yes. Hindi sa account ha kay share mo ko share ka man mo. Oo. Dapat sa Action Radio Sa na Action page. Red- Ang first nga correct answer will win a load worth 200 pesos. Kapasapos, ang question, bago lang mo.
Question number 2, Bacolod was derived from what Ilonggo word? Nga. Bacolod was derived from what Diin Ilonggo naghalin. word? Ano nga hiligay nun word? Naghalin Ang ang Bacolod. word nga Bacolod. Okay, that's question number 2. Question number 2. Question number 3. Last anay sa sininga segment. What is the famous festival celebrated in Bacolod every month of October? Hatag na lang ganyan. And ang possibility is, base this year, meron na kita sang Mascara Festival. Kaluyaan ng gid, no? Hopefully this year, meron na kita sang celebration sang Mascara Festival. Okay, pero question to gyapon ha. Kay gusto namon nga ipahaposon ang inyo kabuhi. Kaya nagligado medyo bulubudla ito nga mga pangangkot. So amo to nga wala mi na-answer sang question number 5, 6, 7, 8. Bote subong 5, 6, 7 gali. So subong tsansa nyo na ni ang ubrahon nyo lang gid tune in lang sa Aksyon Radio Facebook page kag magsabat makadaw na among gyap dayon sang 200 pesos. Okay. So, first ang iba niya three questions, dugay naman. Okay, sa tunga-tunga sa aton program, mahatag naman kita mga alas 8:33, 35, mahatag naman kita sang aton nga another 3 trivia kag mga 850 plus, 4 naman ka mga winners ang aton nga pagalawag. Okay, kadto kita sa first naton nga topic. Ining war between Russia and Ukraine and its effect. Ano bala ang epekto sini? Pero masugod gid kita. Ini nga news, ini nga update kagapon lang ginya. Sabado, Saturday. Ang ato nga ginlanta according sa international news, padayon sa gihapon ang invasion. Din paano makita sang international news sa satellite kita nila. Grabe gali no, pati bombahanay, pating bala nga gainamon na makita sa satellite. So mabalaan nila nga grabe gyapon ang bubuan na isang away dito sa Russia kag Ukraine. Especially sa Ukraine kiti ang Russia nag-invade sa Ukraine mo. As of March 10, ang civilian nga mga nagkalamatay naglambot na sa 549. 549. 26 dira kabataan. Imagine na, sa civilian sa Ukraine 549 ka mga civilian na ang mga nagkalamatay, 26 dira mga kabataan. 957 lapit 1,000 ang mga nagkalapilasan have been injured sa amo nga away. Sunod sa US military, may 2,000 to 4,000 ka mga Ukrainian soldiers, National Guards, ang nagkalamatay na. Mga ara gila sa boundary, bla muna sila gapakigbato para hindi kasulod ang Russia. 2,000 to estimated 2,000 to 4,000 Ukrainian soldiers ang nagkalamatay na. Amo na siyang kaimportante nga mabalaan naton nga amo kita naka-blessed diri sa Pilipinas. Ukrainian troops, include soldiers and National Guards, have been killed. Sa Russia naman niya, nga kati sila ang ka-invade, estimated 5,000 to 6,000 Russian soldier, ang mga nakalamatay nasa sininga away. Sa sulod sang duwa palang kasmana. Sulod sobra duwa kasmana. 5,000 to 6,000 Russian soldiers. Ang kada isa ni sila may pamilya. Imagine na bala. 6,000 soldiers. Isog ni sila, isog. Kiti kinanglan, gina-pressure sila sa gobyerno nila nga awayon ang Sa ila presidente. sang ila presidente. Gina-pressure man sang Ukrainian troops, sang ila nga government man sa Ukraine nga dipinsahan ang ila nga lugar. Karon, sa paglantaw ko diyo, dira sa 8 tubtob 10,000 ang patay. 2,000 pa lang According sa? according sa international news. Imagine na bala. Lapi 8 to 10,000 ang nakalamatay sa magtimbang nga bahin. Wala pa na iyang 500 plus ang civilian nga nakalamatay. Amo ini ang mga agakatabo sa sa Ukraine. 2.5 million naman ang naghalina. Sunod sa UN Refugee Agency naman yung nag-report, 2.5 million na ka mga Ukrainian ang naglayas sa Ukraine. Di pila man lang nagligad to, ginandaw naton, 43 million ang populasyon sa Ukraine. Times 3 dira ang populasyon sa Russia. Di grabe ang mga Russian nga mga media, human rights advocate man, kapagibato gid. But hindi sila kabato kay nga 13,000 ka mga humanitarian media association, yung humanitarian welfare churba, ginpampriso Sa Russia. sa Russia. Kay pagigbato sila nga taon-taon na ni Taon-taon ng war. Putin, ang war dito. Kaya hindi mamati si Putin, imbes nga pamatian sila, tanan-tanan sila ginpampriso sa Russia. Pilas labi, log? Hindi mentioned diyan. 13,952. Oo. You know, Grabe. nga ganyan discuss na siya. Because ang Bacolod City, ang Pilipinas, ang attention natin sa buong yan nakatutok sa politika, Politika. nakadivert sa struggle natin, sa krisis
naka-divert siya sa pag-recover naton sa pandemic, naka-divert siya sa mga personal nga mga conflict and away. Pero we have to realize nga libo-libo ang gakapatay subong. Correct. And when we say death, it means kung isa lang gani ka membro sa pamilya nyo ang madula, subong, sakit na nasa bilog ng pamilya diri sa Pilipinas, diri sa Bacolod. How much more dito subong, nga libo-libo ang nagkakapatay. Libo-libo. And anong epekto na sa aton? We need people to realize nga amo ni kadako sa kakatabo subong because hindi ta ni exempted sa kakatabo nga war. Correct. Gina-discuss namon ni siya subong aga because we have to realize nga kay tatanan sa bilog nga kalibutan apektado particularly sa Philippines and sa Bacolod. That's why ganyan ang gasolina subong ga-increase. Correct. Tamat, no? Correct. Ang mga bilihin subong ga-increase. Ang manok Balaklog. subong mahal-mahal. Ang baboy subong mahal-mahal. And hindi magdugay, ma-increase siya nga ma-increase. Tanan-tanan, Kag ma-increase. bakos ini siya gutom, famine, kapigaduhon, and mas grabe nga krisis Katwa, sa bilog ng Pilipinas. Kantuan talaga karon kay dira gina siya mapuli. Kay ti ano tamo i-localize naton ina ang ining issue. So now, 13,912 lang gali ka mga protesters. Nagsulosobra ko 80 anyway. Now, kadto kita sa biological weapon nga ginasiling sa magtimbang nga bahin nga ginahanda nila. Di wala sila choice sa ulihi kung halay mo gid kuya ka pressure, palokpan ta kato sang biological weapon. Ano ba lang mga biological weapon? Amo ni siya ang mga pwede ni siya maglupok. Hindi ka lang ya magwasag, yang lawas mo ya literally, physically nga wasag. Maupod niya sa hangin, maupod niya sa tubig, bakterya ni siya, virus ni siya. Amo sa ginamba nila bala nga magwa ang bata, bala gakililiwi ang sungad, Durong turn be. dorong turn ba lang itsura ya tungod din sa biological weapon. Grabe nga chemicals nga ginadala nila. Ini ang tuyo siniya, hindi lang i-wipe out ang isa ka purok, isa ka barangay, isa ka syudad, i-wipe out ang lahi. Amo ni isang tuyo ni. Kag kun grabe na gid ang usaranay sini mapati ka mo sindi, amo na ginambal ginan ni council sa Langga. Hindi kita exempted ri. Kay gaupod ni sa hangin mo. So bilog nga kalibutan pwede ni papason. Pwede niya i-stop ang tanan-tanan nga mga movement and all. Anong epekto sa karon sa Russia? Sining pagpamahog. Ang ilang nga businesses dito sa Russia, abi mo hindi, ang Ukraine lang ang igo, ang Russia igo man. Kay nga masubra 850 ka mga franchises ang McDonald's nagsira. Ka stores sa McDo, 850 stores sa Russia nagsira sa Russia. McDonald's sa 850. Imagine na blaton pila lang di kabilog sa Bacolod aton McDo. Ila 850 nagsira. Do lima. Grabe nga Nagsira niya. because Nagsira kay tinakulbaan na. Kay basi magira. okay, Sira or basi gid ang businesses. or basi kin pull out gid ya. Kaya damo sa yung mga giant, yung mga companies yung naghalin gito sila ya. Nagalin. Nag-pull out yung ang investment sila ya. Pull out gid jati Oo. sample na lang na gani. So for now siguro tay sira kay hindi mo man ma-pull out dali kay pila kas Hindi lang reasons na isgira. Iba na naghungod gid ya. Nga na mag-invest dito sila. Because sympathetic mas na sa Ukraine mo. And I think damo ng mga US mga company ang naghalin na dito sa Russia. 100 stores ang Starbucks. 100 stores. Ang Starbucks. Nagalin man. 850 sa McDonald's. Damo-damo pag ito may kape, pag ito sa ibang mga giant Imagine na companies bala. ya. Amo na kadamo kay ti mano be gaano sila mo ga upod sila ya sa Russia nga pamatson mo yung nga pamatson. Imagine na bala. Anyway, apektado kita sa magdiin. Kulang taon mo ni do kalain no, do kapoy sa dogga no. Anyway. Okay, mo ni blang ginalahog-lahog naton yung kisabla nga zombie apocalypse, gina-joke na sa mga bata kay ara na sa mga games sa cellphone. Hindi na malayo if ever. Why ko kambang nga zombie ha. Pero I mean bala nang maigo kita sa toxins, may grabbing effect sa aton nga lawas. Kisa the Walking Dead na ikaw sa abnormal mo kung maigo ka sini mga toxins if ever. Amo isa ang cause and effect. Sa ato naman sa Pilipinas, kundi nagligad to nga semana, I think every Tuesday inigasaka ang gasolina mo may schedule ina. Nagligad ng saka 5 pesos ang diesel. 5 and 40 centavo ang diesel. Ang gasolina naman niya 350 to 340 to 350 pesos ang ginsaka ang kerosene 3 tubtob 4. Now, sini nga Martes, amo ni ko nung ginapaabot niya sa pinakadako halin sang 1987 mo. Ning pagsaka sang gasolina mahimo pulo ka piso tubtob 12 pesos. Yeah. Ano ba lang epekto sini?
Nako. Kung subong ang diesel, ara sa 60 pesos, kung magsaka sa pulo to 12 pesos, may mo sa 70 pesos. Kung ikaw, ibutang ta sa, gawan ka. Ibutang ta sa istorya nga, nga mas madasig nga maintindihan sa ato mga pumuluyo. Kung nagabiyahe ka jeep, ang 150 pesos mo, kung mag-70 ang diesel, duwala na kabalik-balik. Duwala na kabalik-balik. Anong ginansahon mo? Tagpulo ang tao. Pilam lang kapasitas ng salakyan. Butsilingon, kung magpakato Fortune Town ka to downtown area, duwala lang kabalik, pero di ka pa. Kaya magmo 150 ang isa mo kabalik, mahal-mahal, 2 ka litro na mo. Ang kanon niya. More or less, butang ta pa. 150 pesos. Butsilingon, kung hindi magpasaka ang driver sang plite, mabiyahe lang sa nga libre. Anong matabos na? Mapasaka sa plite. Mapasaka sa plite. Why sa may memo mo? Hindi gani guro mag-15, 20 pesos ay. Tanong epekto naman sa mga tao. Kung ang dala mo ya, isa lang kagatos, double ride ka, 100 pesos mo, isa na nakadlaw, hindi ka nakakaon. Anong effect sini? Gutom. Anong effect sini? Ang tao makapanumdum sa hindi amo. Mangawat. Sugod na pangawat. Anong matabo? Gamo. May kiyos nga matabo siya sa kalugar tungod sa pagkinamatay. Anong matabo siya sa kalugar? Wala sang kalinong. Matabo na naman ang gira, matabo ang hindi amo. Amo na blang ginabal naton nga bag-ulan ta nakahalin sa pandemic. Ining matabo subong, mapati mong sindi, sobra pa gini sa pandemic. Kay ang pandemic ya ang gobyerno gabulig pa, ang gobyerno may budget sina kay tungod nga nagmalasakit, hindi kakagwa sa imo balay. Subong niya pwede kakagwa, batula ka hangpon, matulog ka lang sa langit. Ting iban amo na gina-discourage naton nga gina-encourage naton nga mangin mapisan. Kay at the end of the day, kita-kita naman na nagyapon mabuhi sa aton kaugalingon. Muna bla? Amo to ligad na ka namin ito sang guest mo. Organic to lang to. Learn kita sang amos na because feeling ko ay ta kabalo din siya padulong but this will really cause famine and crisis. Gani. Sige ni siya nga problema gid sa atong komunidad no but that's why makita control kung ano matabo. Ang point ko, mo ni point ko Kanseloro. Ang tanang niya tao subong ilinaway sa presidente, gapabati-bati ay sa presidente, gaya ininsultuhanay sa presidente nila kag presidente. Not knowing at ang tanan-tanan sa tupad balay mo kasi naka ang tanan ang mga presyo sa tanan-tanan. Kung hindi tayo mag-unite, kung hindi kita mangin kind na lang bisay sa kapariyota, malambot sa point nga mabaylinti ang tao. Di okay lang na, gikagawakal ka lang pero ang gina-insulto nimo maimpito ganit tungod ina nga tao gutom wala kwarta tungod sa katabo subong amo ginasa ang matabo. So be kind. Ang ako nga point is that be kind. Ang bilog nga kalibutan nakuha ng atensyon sa gira, sa inaway. Kita pagid diri maghira, kita pagid mainaway. May inaway pa kita sa Facebook, di ba? Kay wala man ako nabayad ang mangin kind mo. Wala man nabayad ang wala man na presyo ang mangin maayo sa imo isig kapareho. Okay? So kadto kita sa aton wala gitabla ka pang great sa Yes, si Tito Rued Mileza nagamonitor subong sa Jersey USA. Tito, good morning. Halong dala perme. Don Di Blanca, good morning Primar. Kag Consel ising Salanga watching live from Talisay. Abaw, great lang dang baby ko Kendra. Haley Blanca. Rhea Gonzaga Osano. Good morning everyone. Kindly share this video para damo makaagom sang kaalam kag 200 pesos nga load. Wow! Thank you Rhea. Watching from New Jersey, USA. Tito Rued Meliesa. Good morning. Alex Montesa. Sir, good morning. Sorry, kit nagligad. Wala ta ka na mention kay wala ako. Sir Alex batang laptop wala ko Montesa. madala. Yonela Kim. Camilio, good morning. Eve Enriquez, good morning. Hearing, watching from Murcia, Negros Occidental. Okay, so may mga answer na di. Bakulo. Anyway. Ana, senyora, thanks kahapon. Wala agad signal. Monitor ko sa aksyon. Mati lang ko di. Laban na di mga answers na. Si Stan, gamonitor man. Stan, siyempre naman. Good morning. BFF, Mama Jo, Herna Rose, Noylin, Jan, Seva Pabiana, Jonah Tabuhara Malapitan, Stan Victoriano. Okay. So, antes na, istoryanta na Councilor. Ining nagluntad nga kuan nga debate sa nagligad nga simana between Mayor Evelio Bing Lunardia
Sumpong. siyempre anay Congressman Albi. Siyempre, di kita ya kay Mayor Vilubin na dia. Galang tao lang ko. Damo opinion mo. Pagkatapos sa to sa GC message ay grabe to ginamo sila. Sadya to. Pero ako lang yang pinakanamian lang to nga punto ko. Namian ko lang nga punto, sa natabo nga debate, ang pagambal ni Mayor Bing Linardia nga sa rundown niya nga mga projects ng syudad sa Bacolod. Ang ining election will ultimately fall kag ang pilian is ang promisa kontra performance. Yeah. Promises Amo lang to, versus performance. Promises versus performance. Duha ka P. Dito pa lang siling ko na. Tapos ng boxing. Kaya nga, napakita man sa syudad sa Bacolod kung ano ka grabe ang kita mo kung hindi siya may magdala sa gobyerno, hindi ka subong niya maka level 1. No, pero matag ko sa akong perspective O sige, bis. as Mas members maayos, mas as a fellow city official and as a member of Grupo Progreso. Okay. As usual, I don't want to speak man niya sa piya kay ilaman na iya respetohon ta na, no? Ay, man na sila yan. Ang aton lang ya since aton ni programa. You know, if there's one thing again, honestly, na-revision niya kasi hindi ikaw, pro. Kung bakit niya magali, pro. Klaro ko lang hindi tayo maghaboylain sa kontra. Dayahon ta lang yung aton. Na-revision niya kasi, pro, kung nga na da. Especially, pasakon, blaya nga, hindi man kuya blaya, hindi kuya type yung, well, I must admit, hindi kuya as smart as Mayor Bing, kaya siya lawyer na siya, abogado na siya mo. 69 years old. Grabe memory. Now, sa nga siya dito, ito nga, one thing na realize ko dyan, sa nga debate ito si Mayor Bing, with all due respect man siya, man niya nga opponent, no? Dapat hands-on ka. Dapat hands-on ka. Dapat bisan ka, dapat tutom ka, dapat ara ka. Hindi mo dapat maghimo niya part-time job ang pagiging mayor sa siyudad sa Bacolod or ang pagiging mayor sa isa ka LGU. Correct. Because yung hands-on ka gali, bisan piyungan mo, kag wala ka basahon, kag ara ka lang tindog, kag bisan diin ka magadto, mabalaan mo ang flow ang sistema. One important lesson na kita ko, kung na-learn ko sa amos ito nga debate, memorize ya, sa ulado ya, kagabalo siya sa nahimo ya. Correct. He is a kind of leader nga kabalo kung diin siya padulong, kung paano yung ginamanage ang isa ka syudad. Because even sa pinakagambay nga detail, kabalo siya. Correct. Hindi, let's not talk about sinong smart. Populasyon sa uloy asa sa pila ka asa sa 1 sa puntabla, ano to ginapanglawag yung mga figures sa ulo tanda nako. Kanami sila nga duwa actually, in fairness, man kaya ka mga civil, ka mga professional, ka mga smart yung mga tao. Kamustahanay man sila. Yeah. Kami man, nagsanay pa sila. Yeah. And amo lang dito ko nakita ang silang ko, kung galid ka sa syudad, dili, or kung manager ka, let's not talk about anay lang bilang mayor lang sa labi, no? Kung ka-manager ka sa kakampanya, may business ka ngayon mo, hands-on ka dapat. Because kung hands-on ka, kagabalo ka sa ginahimo mo, even ang pinakagambay nga detail, maano mo, makita mo, ma-memorize mo. Grabe that time. And ang iyang vision is very clear. And ang iyang accomplishment is very clear. That's why, hindi kabudlay, dito mo makita nga, anong dapat iliwaton sa Bacolod City? Because we are way better than Layo lang. Bacolod City 10 years, 20 years ago. Di ba, ginasulit yung giniperme, paano kakambal nga wala progress ng Bacolod City? Number one, sa una na pinakataas nga building sa Negros. PNB sa Lagun. Isa ka bilog. Hindi ka malipat. Kaya ka barangay Porta. Sa barangay 4, kita ko ng PNB. And that is the only building meron kita. Look at Bacolod now. We have Forbes Hill. Ang Rockwell, bukas din sa aton. Giant nga Mega World, bukas din sa aton. We have Ayala. We have Robinsons. We have SM. We have numbers of BPO companies. Dagko ang mga establishments. Real estate. Diba? Comment yan ang syudad sa Bacolod. I mean, unfair kung yung baltang baguhon ang Bacolod City. Because what we need is pagpadayon sang progress as mentioned by Mayor Bing. Now, balik ta sa debate. Okay, dahil may dasig lang gid. Ang ibang gambal nga grabe ang vision. But it's still a vision. Si Mayor ang vision na, may katumanan na. May katumanan, hindi lang yung vision, ari na stubang mo. So, karon ang tao, kahit kung wala ka na si Mayor, okay na ang vision mo. Karon kay may tao yung nag-aubra. Ikumpara sa vision mo, performance, kuya. Yeah. Di ba? Now, we might sound biased kahit Grupo Progreso kita.
But, Aryo, example, naghahambal ka nga baguhon ta, may vision kita nga butangan bi nga nami nga government center, for example, bi ang Bacolod, ang isa ka LGU. How can you say nga hindi mo baguhon because na-introduce, na fulfill na siya, na-accomplish na siya. Tulo ka ang Bacolod City. One of the best, kag most photographed nga government center sa Bilog Pilipinas is ang government center sa Bacolod Correct. City. Magin change dira, yes, si Mayor Bing during his time because he took the risk. May kaso siya 17 cases pagpatindog sa government center. But look at, tulo ka na subog. Kagam basta ko nung utangan mong Bacolod, sino masuffer siya. Asa ko naman ng issue, 10 years ago, Oo. utangan yung Bacolod City, kamo na dahil mabenepisyo, Oo. ang manto, siniya ang future Ang sa mabayad. Bacolod. Ang mabayad. Kabalog ka nga sining tuig, matapos September. na. Matapos na, ang Impas beranay, na. impas na ang government center. Sa Kagtanan kita sa Bacolod City is proud nga may ara kita sang isa ka matahom nga government center. Now, nagdala sa change, nagdala sa progress, yes. Because imagine kung ang tanan niya Bacolod nun, gadto gyapon sa Old City Hall. Correct. Sa downtown. Paano kay go na? Paano kayo go? Anong tsura dito? Paano ka park? Anong kondisyon naton? 'Di ba? You know, now commitment ka sa educational system sa Bacolod City. Mambakadabi nga baguhon ta, need ta din magdala change sa Bacolod City para progress kita sa educational system sa mga pigado nga kabataan. During his term ni Mayor Bing as mayor, nagpatindog siya Bacolod City College. And ano nga change ang dalaya? Gin-change ang features ang 13,000 ka mga produkto sa BCC. And wala bayad, Wala bayad. Kung may aragin man during my time, Naka- during our time, 30 pesos per unit. But now, why? Why? Why na? Free nga edukasyon para sa mga pigado nga kabataan sa Poor Bacolod and, City. poor and deserving student. Poor but deserving, But deserving students sa student. Bacolod City, no? Ah. Now, promises of housing. Dapat ang Bacolod tahom Wala ang- na sa squatter sa Bacolod dapat. Oo, which is impossible. Believe Sa Manila, me. ganit, mera. Yeah, mabaka nga why na squatter. Hindi no. Why ko kabatin ang nga why squatter Nagara? Ara sa, amo ng dream. Anyway, vision pa lang na siya. In fact, ang pinakadako di nga pinakamagiranon di nga Makati gani damo-damo gyapon May squatter. squatter, Hindi mo na yan makuha. Hindi mo na yan makuha. No? But ano gini mo sa Bacolod City? Ano gini mo ni Mayor Bing during his term? Nagpatindog sila sang araw Progressive and Village. Progressive Village na subong. Araw and dapat sky na siya before. Ano na siya? That is a government project of the city of Bacolod, of course, through the 88 taxes. hectare. Through the taxes man of Bacolod City, gin-manage properly ang kwartas ng syudad, ang taxes, nag-purchase ng relocation site. Nga subong, ang every Bacolod no niya i-demolish, panatag ang heart, May sailuan na. nga hindi sila magtindog kag magtulog sa gadalan. Tungod meron kita relocation site sa kada residente sa Bacolod City nga Nga i-relocate. Makuhaan sa balay. Now, we might sound biased again, but may record ni. The record will show. Ara. Buhi, Oh. legit, makita sa aton mga mata. I mean, you know, may lapses, yes. May kakulangan, yes. Diin ng gobyerno sa bilog na kalibutan, yawa sa kakulangan. But, mabaka mabingati. Because one of the common issues subong is, okay, may accomplishment, puti grabe ang kinawatay wala to, etc. etc. Diin ang case. Diin ang case. Pagpatindog sa government center, ginambal man ang sanguna nga kawato ng kwartada sa gobyerno, patindog building, pero grabe ng kwartada. Nag-file case. 17 tubla ka kaso mo, gin-file tungkol sa issue nga, amo na, di na kaso subong. Dismiss tanan. 17 cases dismiss tanan. Anong hambal sang COA, Commission on Audit? There is nothing anomalous sa pagpatindog sa government center para sa pamuluyo sa syudad sa Bacolod. Ano ato niya point? Nga nakalabot kita dira. Because, as you mentioned a while ago, isa to sa pinakagrabe man niya impact sa message ni Mary Bing is this election is about promises and performance. Abi mo sino nga ba si Inoy? Si Inoy. Anyway, pero mo lang i-tsakto. Ano bla? Kung hindi ni tsakto nga pag-manage, kung butang tabi mambal sila kawatan, mambal sila grabing anomalya. Hindi ni magamong bakulod ya. Yeah. No, hindi ni mamong bakulay kumpara sa iban. Galing kay hindi na ka mo mention kung anong iban. But ang bakulod gid ja kuno na iya undisputed na iya nga pinakabakod sa buong sitwasyon. Ti ihatag nyo lang iya sa anyway sa vision. Why pa na ito pa? Anyway,
Di ba, Councilor? When you say, yeah. Ano ko stepping ko kasi hindi ko ka-insulto sa piyak. Ang tanan is start gid man sa amusna sa proposal be. But you know, since our topic is about the debate, grabe. Na amaze na gid bala nga even ang detail bala, gamay nga mga detalye bala. It was a challenge for me also as a public official nga dapat yali ako nga ra kadaya because ako the first term ko pa lang as city councilor sa Bacolod, nagatuon pa ko nag-learn pa ko, and I must admit may kapisan kita pero syempre nitigid niya itong antanan, nitigid niya may experience tanan niya, and then lain hands-on ka, lain gali yang hands-on ka, lain gali yang ara kada mismo actual, lain nga you pray for your dream. Correct. Sa imong pag-manage sa kabutang because guided ka man, and that debate really was a great reminder sa akon nga first termer nga official nga hindi ba diloglogan ang pagserbisyo sa pamuluyo. You have to be very accurate sa tanan niya impormasyon nga gaka-learn mo, gakakuha mo kag i-deliver mo sa pamuluyo. Pero ang sa perspective naman sa nagalantaw, kung sinuya pinan mo iyan mo gid na iya. Siyempre sa piyak, wala sila nga puno-puno ikuno sang meat unod ang sa piyak okay. Ilaman na iya. Okay. May venue mo na sila for para mag-discuss ang ilaman niya. Kaya sa kaniyang bako, sila ko galing niya, ikuha naton sa ato naman niya, sa ako niya feeling niya, imagine natin niya figures, ara. Yeah. May dokumento. May nagatindog, may structure. Sang sa tikel lang. Diba? Sakto na, when you say structure, may makita ka. Kitaon. Klaro sa mata mo. Oo. Hindi nga ihambal mo lang. Paghambal nga, we have 88 hectares of Progressive Village nga intended for the pumuluyo naton nga mga informal settlers naton. Buhi siya. Damo-damo Bacolod doon start to. And tanan yung taga Progressive Village can testify and can manifest nga kami din subong Gaystar. Correct. Meaning existe siya nga lugar. Pagambal ni Mayor nga 350 million projects sa Bacolod City College, pagadto mo to may gym. May building subong, may gym ka tindog. So you don't simply Pinaka story. You don't simply talk. You don't simply say nga amo ni ako tani, gusto ko tani, amo ni himon ko because accomplished na siya Nahimo na siya. Ara na siya. Pero kung magtukod na naman yung City Health nga bago. Ara na naman na. Yeah. Grabe na naman na. Hindi man sindihan na. Hindi man sindihan ang progress sang syudad sa Bacolod. I don't know kung ano pagid ang progress nga madulong nila. Kay base sa ila lugar, grabe man gid ang progress nga natag nila. But anyway, good morning Konsyal Ising. Happy second birthday sa kay Carrie Osorio. Have a blessed Sunday. Pero antes kita mag And wait lang gid. Meron pa gid dito. second topic. Cassie Isidro. Si Cassie? Oo. Ako na Ihada mo? Ihada ko na. Oo. Cassie, happy birthday. Or greetings lang na. Sige be. Okay, basta greetings lang na. Tita Jocelyn, Kumedja. Good morning. Ano naman, bala mo naman niya sa Kakampings? Si Grace, no, inay. May Grace nga lang taman. Kakampings nga rally sa nagligad. Matrivia ka na yun kung ano. Hindi na, Straight mo na lang, straight mo na trivia mo. Pagkapangita pa ko. About naman niya sa rally, ay natakaan ako mag-intra sang isipay. Agilingin ang ulo ko sang isipay. Hindi mo niya bisan ano pa naton niya kaisip. Bisan ano pa naton haboy sang imo da nga logic o kung explanation o kung measurement mo da. Let us accept the fact nga puno-puno gud jang paglaom, kag libo-libo gud jang nagadto. No, amo lang ako daya. I mean, why mo kuya maginapi nasa duwa, no? Because kada isa may strength man niya ila. But ako ya personal ko ng observation. Damo din supporters sa BBM. But I think ever since ang Negros and Bacolod, do ano giman liberal country giman ni sa unabi. Hindi ba ta pwede mahambal maapinta ka din subong. Balikan tang record. So nagligad. Sa record na tama base, kay kabudlay ni karon do ang gwata ni karon do Leni, matay ako mga balta do damo gito ka Leni. Amo na niyo. Nagligad na lang election Amo na yes, okay. Record na lang ta. Sino diri ang pinakadako ang nag-deliver sa kabanse sa una against kay Duterte? It's Negros Occidental. So record na ta mabase anay. Para way tayaya nga daw maginapinan taya ang tabo ng ligad. Ang pinakadako nga nag-deliver abanse sa kay Duterte is Visayas. Iloilo and Negros Occidental. Ang Negros Occidental, because feeling ko tungkol na sa route ni Marojas, actually, Ilonggo siya Ilonggo si Mama, taga Bago.
Remember, si former Senator Manuel Rojas, kasi Rojas, subong third na siya mo, junior, ang senator sa una, ang asawa yato, si Ma'am Judy Araneta, is from Bago City. Okay, that's why. Ang makita nyo sa Coliseum, sang bago nga statwa, nga nagakabayo, tatay na ni Judy Araneta. Nga nanay ni Marojas. So ang roots, okay. amo na siya ang Negros, strength na perme sang Liberal Party. Kita mo sino niya, dako man naban si dire sa una. Si Mar dako man naban si dire. Pero kung ano man niya patapos subong niya, kahit grabe subong kainit sang Marcos mo, na honest, grabe kainit subong sang mga supporters siya man. Yeah, kag syempre But ang gina-discuss tayo ng liga, nga nakahambal kita, nga country liberal. Liberal. Because kung trace mo tanan niya record from Noynoy Aquino to Marojas, abansi siya sa Visayas, man. But of course, siyempre, respetuhon taman na yung mga supporter. Damo, man yung supporter di. Hindi man lang si BBM ang damo din supporter. Si Isko, damo din supporter. Yung mga amigo ko yung Isko. Si Ping Lacson, bakot-bakot man din sa aton. No, nakaten ko na meeting liga dyan, maping na lang ko yung gani. Ako although tanan sila kanami gid. But personally, Sara ko. Personally, nami ako yung kay Ping Lacson. Ako naman yung personal because nag-frontliner ko mo. So nakita ko lang during that time blast ko kung hindi ni Isog ang presidente. Why niya marespeto sa lockdown niya? Why niya masunod sa lockdown? Why niya ayawan kina yung frontliner kaya kung hindi Isog ang presidente? I think dudura ko yung na-impress mo kay Ping Lacson. But balikan ta topic sa kay Lenny. Why ko nag-attend? Why ko kabalo kung ano kadamo? Kita ko lang sa pictures. So regardless ang number, if you ask me, takot ko dyan crowd. In fairness, man. Dako crowd. Kung dako man niya ang kay BBM sa nagligat, let's respect that also. Dako man to. Grabe man. Ako lang ang point sa Moseneo. As much as possible, we save friendships. Let's save relationships. Because, ang matabo sinay, at the end of the day, ang pangamiyong tatanan, nga may leader kita, nga makatalasang nasyon sa krisis. Nga makaparecover sa Pilipinas sa pandemic. Malagay na siya. So, regardless kung sino madaog, very practical ang ako lang gidjabing personal man nga perspective. Let me be, practical about my perspective. Ang ako din subong grabe nga pagtilawon nagyan sa pandemic. What we need is a leader nga mang-inform siya nga recover sa aton sa pandemya. Amo naman ako na. Amo na pinapag-ibata. And regardless kung sino madaog, pangamiyo ating ng leader ta. Because ang tanan niya nga desisyon, nakita ko na nung sa pandemic mo, ang tanan niya desisyon sa presidente, maapekto sa bilog ng Pilipinas. So, kung sino man na ang madaog, let us bring in ang leader, mag-guide ang iyang mga desisyon. Gakadlaw ko sa post mo nga, imagine bla, halay ka na papati-bati. Kaya wala ka na utangan. Halay mo yung kapang guba, pang libak. And halay kay kapangita ka coach kay para ma-support mo imo nga imo na desisyon ka. Hindi na pag-i-impose sa iban kay may desisyon man na sa ila. Pila pa lang edad mo, tuduan mo pa yung may mga edad na established ng mga tao. Wala bla, kaysa kalma. Think anay damo 100 times antes ka mang guba. Tika mo nabi ang that is the power of social media Ang tanan subong do alam, ang tanan subong do may pinagusto na nung lasing ilaman niya blaya. But well, nga freedom on the other hand, kasi Jaman na. Sa Jaman na. At least democracy on work. Ma-enjoy ka man blaya sa sa mga opinion man sa kada isa man niya. No? Okay. So kadto kita na sa trivia nato nag 54 no. Diyos ko. Anyway, makadto kita sa aton nga Istorya Special Trivia. Karoon naton gali magluwas ng correct gi dapat ang inyong answers. Dapat kuan ka mo ha ng ano ni tawag? Isa lang ka magdaog ha? Isa lang ka magdaog dapat. Isa lang ka winner. Isa lang ka winner. Hindi pwede nga mag-answer ka mo kaduha tapos kaduha man ka magdaog. Kung ginakaroon ng inyo, isa lang. Okay, so question number 4. Hamak mo, lapit na lang matapos. 4 pa lang ko iyaho. Anyway, diin nga word nag-derive ang maskara. What 2 words? At what 2 words gali? Ano ang duha ka word nga nag-derive ang maskara? What 2 words was maskara derived from? Okay, so answer ha. Duha gid kabilog ha. Question number 6.
What is the complete name of the present mayor of Bacolod City? Ano kuno ang full name sang present mayor sang syudad sang Bacolod? Hapos na ginaya. Ang aton nga question number 6. Ang question number... Ano, naka-5 na ta? Diyos ko. 5 pa lang gali. 5. Sorry. Question number 6, So, nalampasan na to number 5. Di kayo nalipungoy ni Kusubong. Number 5. In the year 1787, Bacolod was transferred where? In the year 1787, Bacolod was transferred where? Muslim, ini kuno ang rason nga agin saylo ang syudad sa Bacolod. Kung ginsaylo man siya, kung diin da, bukid, dagat, or whatever, i-research niyo siya. In the year 1787, Bacolod was transferred where? Okay. Question number... ano na kita to? 7? Number 7 na kita? Dali lang yun. Ginano ko kabi kaya hindi ko gusto nga ang tanong niya question straight. Okay. Question number 7. SM City Mall. Bacolod was opened. SM Bacolod City Mall was opened at Bacolod on what exact date? Sang sano kuno nag-abre ang SM Mall sa syudad sang Bacolod? Dungan ni sabla sang NGC mo? Kabalo ko na. Ining Sang first ka supervisor mo? Ay, oo. Pioneer ko da sa SM Mall, SM Store. Amo na ko si Mubla nag-apply mo ko to, ikaw yun nakuha, ako yun wala kay Linit. Anyway, Maka-apply ka totoo? apply ko to. Ikaw yun nakuha pa supervisor, ako bis ka na, no, wala agad, 5 gabi naman. Hindi pa para si mo eh. Correct. Ang tanan sa kalibutan may tsakto nga panahon. Correct. Tsaktong Question number oras. 8. The original SM Bacolod structure is divided in how many buildings? Pila kuno ka buildings na tunga ang SM Bacolod. Okay, question Tapos number na yun 9. Gani. Question number 9. What is the complete name of the public park located at Lacson Street? Ano ko na ang complete name sang public park located at Lacson Street? Sa may province na, hindi na mo ano nga park, ano? Complete name sang ano nga park. Last question. What is the name of the fish? Ay, ano guro nga lahi isang fish, ano guro klase isang isda ang nagalangoy sa may lagon? Grabe rin, yan mga question mo ha. Common, tsakto na siya. Tsakto na May siya. common, di man ang isda, na nagalangoy-langoy. Ano ina siya? Ano ina ang mga isda nga nag-istal dra sa may lagoon? Ako mabalaan nyo na. Siyempre, bisan sinuguro kay kapang munit sa una, mabalaan nyo kina. So, amo ato ang 10 questions. Answer lang mo ha. Iklaro natin ang dapat may pinakaunang answer. Amo ang aton nga ikilalahon. Okay. So, damo, pagkita na isuryahan, i-remind ko lang ang City Health naton, ga-remind sa aton, nga hindi ka mo tasak, hindi ka mo halay tasak sa baha. Kay grabe, subong ang leptospirosis. Na ginadala sang ipot ka, ilaga. So, hindi ka mo ang mga tabalasan na ligad niya daw, kabalo ka nga ginsulod ang balay sang aton balay. Nalambot sa baha. Taas na no? Nalambot sa baha. Oo. So, ang salakyan, nalambot man ka ba? Galing hindi ko kagwa, kami pila sa kuntil. Siling ko bahala na daya, ipalimpyuhan ta lang na iya, o whatever, da palang uyada sa, hindi lang niya maigo. Kaya ang leptospirosis, patyon niya gikasin. Yeah. Patyon niya gikasin. So, hindi gidya- Bituyungan ko na lang, bahala na da. Hindi gidya mag-ubog sa baha subong. Hindi ka dyan mag-ubog. Because taas ang leptospirosis ng mga cases. Yeah. So, kung may baha gani, kung di mo lang necessary, hindi agad ubog. Kung may ara ka mo ang tawag sa boots or butas. Butas. Wala ko to butas. Di Butas tapon kaya dito. mo. Kaya ang bahay ay malipas na after a while ay pero ang ikaw ay malipas ka man sa kalibutan. So palihog halong gid no. Malipas ka man. Halong gid avoid gyud anay kay kahigkig ko gid subong. Hindi na sa leptospirosis Bisan yan kasi mo na lang panggawi na lang. Hindi agad ubog sa una yan, hindi mo nakiko sa syudad no. Pag Sa tangkungan ka lang langoy taya. Pag sang Pilipinas no. Sa una ya kung mag-ulan niya marikol ko ba paligo pa sa una. Ganestia isti patay na blama mo taras tangkungan no gap. Oo. Ato pa ka blaga sabya ang Subong niya yung tsura sa lamawan niya. Lamawan na gadya subong niya. bubaho pa blaw. Kalain, ano lang tiyamo nagro ang progress guro ang Pilipinas No may ara sa una, hindi ko pa malimtan sa gamay pa ta. Klaro gid sa mata ko ya. Ang kalog sa una may mga isda. Correct. May isda, may haluan.
May gagmay nga isda ginakuha tapos na buhi nga isda. May color pa lang sa una, orange, red, green. Nabla mga... Grabe sa una kalog ha. Subong buta. Daya pero Hindi ba pero yung may mga yellow submarine yung magkita mo sa kalog. Ay nako. Anyway. Tingnan mo subong pakalog so na gaubog pa taya. Grabe ang pag-evolve sa kalibutan, no? Jay, may alata kita kwan, may forum. Candidates forum. Going na siya. Going na siya. Okay. Okay na ta, may mga winners ta, Jay. Hindi. Hindi naman may winners sa trivia. Wala, hindi. Wala siya idea, ho. Ang, ano. Di may winner, may May nag-monitor. Hindi may sabtong ko tani ding ano, Okay trivia. na, pwede na naman sabat. Na-interested ko. Sige be. About sa mascara. Oo. Ang correct answer is mas and kara. Mas and Kara. When you say mas, tao, kara, Face. ang bata ni Mayor Bing, si Kara, Yunardia, ginderive na siya from Mascara Festival. Because ang pag-organize ng Mascara Festival, ara gito si Mayor Montalvo, ang amay subong sa upod naton sa Grupo Progreso, nga ni Cash Montalvo, ara na si Mayor Bing pag-organize kitang Mascara Festival. Do siya ang tourism. Yeah. Tourism. And historical, git siya katama. So, ginmention ko lang na, mayroon ka pa yan, kay... Why na? Actually, discuss ko tani about sa toxic people. Baka paano sa malikawan. Galing kita hindi nun eh. Lang. Why na? Gusto ko lang, na-excite ako ba lang, hopefully this year, mabalik na ang Mascara Festival. Hopefully this year, pangamuyon ta. Kasi ang Philippine government, subong, ang Department of Health, nagatuon niya base kung i-level 0 ang bilog ng Pilipinas. Butsilingon, new normal na. New normal na. New normal. Balik sa tanan. Bali, butsilingon, base kung ang mask mong part na gitsang aton niya kabuhi, or base kung waay magani kung vaccinated, yan, I don't know. Pero gato na, subong nga mangin level 0 ang bilog ng Pilipinas. I just hope and pray, kahit lawag ito tama sa normal na pagpangabuhi. Sa basketball na ng mga tao, para na talan sa dalan. Yes. And tililipon na kay Lenny. So, galit mo na iba, na matakabalo, ano naman ang next sa pagtilaw because of this gira, because ang kakatabo dito. But before kita mag-get sa ating program, let me just remind everyone, actually, ang tanan niya katabo sa bang na-prophesize na iba niya. Though part na siya bla nung 7, bla ka trumpets bla, blow bla trumpets bla. Siguro, di ba? Di ba 7 na siya, no? 7. Trumpets, no? Mag-trumpets ang angel. Una, famine, gutom, tapos masakit, yari na, mga pandemic na ginawa na, ang gira ginawa na. Pero sabi mo, labay man akon, about since ang kakatabo sa buong tanan bla, may nakuhaan na sa YouTube ang trumpet, doon mag-sound yung trumpet sa bilog ng kalibutan. Ay, ito. Nakita ko, ako mismo nakabati na. Saan daw trumpet nga halin sa langit? Mga 5 years ago. Ara sa YouTube, na tabla. Hindi ma-explain nga sound, mga trumpets. Sabi siya, yun na matamat na siya. Ang every sound of the trumpet, may kapanaog mo. Diba? May ara nga. Idagdag ako no ang isa ka terms ng virus, diba? Pag sound sa trumpet, may virus nga maano sa bilog ng kalibutan. Pag sound sa trumpet, may gira nga matapos sa bilog ng kalibutan. I-check ko lang liwat bla. But ang ako lang nga point sa masane, kung literal mo doon, tanan-tanan is a sign already. Ang kalibutan niya, hindi na yung bulik sa persona niya. Normal. I mean, we are leading towards the ako niya personal ha, basta ka mo na may mag-react sa akong di ba? Madam Auring, ikaw ba yan? Basta mag-amon na bla. Ako niya personal. We are leading towards the end, no? So that's why aside sa kasakuan mo sa pagdebate kung pilang kabilog to ang nagato sa Lenny, aside sa pag-uri mo sa pagpangabuhay mo everyday, we also have to be reminded of our salvation. Correct. Because ang life sa kalibutan niya, kabalo man tayo, end kita diya mo. Why tayo kabalo? Hindi mo magbato. Oo. Hindi ma-end ka dyan, kahit hindi tayo magbato. That is one thing. Bula nga, hindi tanan prepared, hindi tayo aware tanan, pero matabo siya, kagmabot siya. Ang ako lang get is, matamaton ta. Like ako bala, amo na pray ta per me, every time mag-family prayer kita nga, we have to prepare for our salvation. Tigaan ta gamay itong space ay ginarian man. Because amo na ang pinaka-mamatter gid that's eternal eh. Amo tong puluyan gid nga mintras ka kabuhi ka, no? So, let us be reminded also nga subong is Sunday, time to spend sa Ginoo. Church. Oo, nang itagaan niya ta 6 days, sambal gani ko, no? 6 days. Aton tanan, lagaw ka ang gusto mo, ubra ka ang gusto mo, bahala ka kung maano ka na. But
ihatag sa iya ang isa kadlaw. Hindi ka sa kadlaw, 2 hours naman na gani hours ang man spend lang. mo sa 1 to 2 iya. hours man lang. Because he is the supplier of everything, including your hangin sa imong ilong nga nagasulod every day. You know, kung nagkakatulog ka, wag ka kaya kabuhi. Correct. Nagkaka-realize ko na everyday Hindi magbugtaw mo ko. paktan kung kabugtaw ka pa. Yeah. Gaka ano ko na mo pagbugtaw ko sa aga, gakadumduman ko na, kakabalugit ko mismo, gakita ko lang akong tulog ka, wala gid ka kabuhi ya. Wala gid ka kabuhi, wala ka kabalo na tabo sa sulod sang 8 hours o 6 hours sa tulog ka mo. Kung kabugtaw Dulom ang ka pa. tanan and hindi man ni dulom, wag ka kadumdum kung ano kakatapos nga katulog ka. So meaning pwede ka kabugtaw, pwede hindi. Now, siya na yung supply sang tanan-tanan sa aton. So is a bit sa Gusto iya. ka man na hindi. Yeah, isa bit siya ang tanan. Kung may burden ka subong, kung may challenge ka subong, Correct. as I speak, as you listen, kung ara ka sa balay mo subong, gambal di ko si Konsehal Ising Salanga, si Mark Salanga, let me remind you nga ang Ginoo hambal na ko noon heaven is ang iyang throne. Kabalo ka no nga ang heaven, gila tatlo ka level na sa ang langit. May clouds yung makita ta. May level nga ang angels lang nga dira na iya kay anghel kag evil naman niya. Kag ang bababaw gid mo naman ginharian niya. And then ang earth giliat, tapakan niya lang niya. The footstool lang bala, tapakan niya lang. Amo na kadako, hindi mo siya matakos because even ang tubigan sa kalibutan gali iya, hindi na iya why na iya ganitong asang dapadapaya ya. Ti ang tubig sa kalibutan naman na pa kadako, di ba? Hindi mo siya maisip kung ano siya kadako. Puto title nga daya, mo katakos to. How much more the entire the tubig sa bigong kalibutan, talapakan niya na ya. That is how amazing and magnificent ang Ginoo sa aton. No, kung wala ka kabalo, kung ano kasi Ginoo sa ligan mo, wala ka, I don't know, ano pagid, di niya pagid mo ka-hope. Correct. So this Sunday, let us be reminded nga we have one magnificent, hindi matakos nga poder, kag power, kag kaayo, kag gugma, nga dapat mabanding ta sa iya. So, buong Domingo. Okay? Okay. All So, right. ay, nagpa-shoutout ka si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Hi, Ma'am Van. Kindly shoutout to my sisi, Mrs. Alvarez, and to Sir Otay Benedicto. Greetings from Minnesota State, USA. Salamat, Gid. Salanga Brothers. Okay na, no, 7 na. Salamat sa inyo pag-upod Thank sa you so aton. much. Make it a habit mo. Isa lang ko Domingo next week. Tapos na aton. Kaya kanya ko pwede mo kami campaign na kita. Balik ka mangyapon. Yeah, thank you very much sa aton mga followers. Nag-upod sa aton every Sunday morning. Inigyapan niyo ko sa kalagad. Konsehal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Action Radio.